Ez şiyina kota miyon horon tariyon destı mi desta veradiyey doqê mişî xeyal me riciyey dest û wasıl mi ver şîkey nî ti biya vêv nî zî ez biya zoma. Fesad û neyar kot binatê ma ma cera qerfina çarenûs bêdiliya ek ti cey mina nîv ez tiyara şina heskerdê xwe itiya diverdina nî ti bina vêv nî zî ez bina zoma. Xezalê kuyon welat ti ser eşiya esê û sêdwan ti dima biya şeyton û fesad kot binatê ma bejnê tiya barî mi ver çimonda nî ti biya vêv nî zî ez biya zoma. Sêr kot binatê heskerdê ma ti dima mi bar kerd ez zaf dûrşiya yo pêr mi welat per bînit tiya ez nizon ti merda nyon goniya nî ti biya vêv nî zî ez biya zoma.